Oh, Jollibee yan, mga kapilipi. At saka french fries. Yan, oh, si Kuya Rudy, oh. Kuya Rudy. Nyek, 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 nyek. So, walang tinidor. Kaya na. Yan, disposable o dara. Okay na yan, okay na yan. Ito. Ayun. Lakad na naman sa awa ko eh. Ano na tender ko? Wala ko tala ko. Sige. Ba't na? Ito. Yan na. Pagin natin. Sige. O, ganyan o, para... Yan ako kain. Tipid na naman sa ano to eh. Sa tissue eh.